Қатырға вақыт жоқ. Шөп жеп келірсің, шөп басқан. Шөпке өзіңізді тішігізіңді. Қазір мұна Флюр бір машина ұтын кетірге тиеш. Шуны ярығай... Табақлар жоғарғай керек, мен де сені... Табақ мәрі. Әй, сіздің шуынды іш. Табақ жоу іш түгірінді. Ялқаулар. Қойталарда мен шушымық бақшаға, ашыларда тойынып, ана-аннан яталарды керешіп. Хәтя бі сен әйтәлі, Даша, ей. Сен өзің әйтәлі, әйтәлі. Мы же на даче отдыхаем. Әйе, сізге лиш ба отдыхать, потому что сіз үт ялқаулары. Ерейсіндік үші келдіріп. Ашағызда әйдәгіз үшке. Қақар сұққырлары, шулай мұна қойталарда тек яталар біт көтеріп. Бір үшләрі юқшыларының. Әй, Аллам, кімге ашағандыралар. Утынны ярдым, ішәнні әйләндіріп қойттым арияқтан. Малларыны ашаттым, шірттім. Бұлар хаман ұтыралар. Амин тұтығыз әлі қашан енді. Міне тіл бістелері лы-лы-лы-лы-лы-лы интернен тұралар да. Сіз неге қойттығыз? Ауылға? Не шығы? Ишләгіз? Дезгіне Аллах Акбар әйттігіз де ұшқынығыз. Сен ұлы башың білен ұтырмайынды шусында кіші кілдіріп. Бар ішләзгіні. Жетер? Мен ертен тұрып, ертіп ішләдім. Сен қошан ертен? Он некеде қойтқанын еқлайдыр ұйғыз әлі. Эш қуаты? Қуаты. Құнанда қуаты түгілді.